Sab xyoo nyob rau Sơn La na, Sơn La Yên Châu Trần On na yom, leej twg hais tias muaj mob tsev tub, tsev tub poob qes, txob khau chaw mos, mob plab mob duav, coj khaub ncaws daj khaub ncaws dawb, nej pom tau hais tias nej dhuav dhuav nej tus txiv kawg nkaus li, nej tsis xav nrog nej tus txiv pw, muaj qee lub sij hawm nej cia li ntshai ntshai nej tus txiv, tsaus ntuj zuj zus ces nej yeej ntshai zus, nej yeej hnov tau hais tias yus yeej xav ib tsam es yus tus txiv yuav los nrog yus pw, yus ntshai heev, tsis muaj kua dej kiag li, qhuav qhuav tag zog, mob mob heev li. Cov txiv los lawv twb npau taws rau koj lawm no ces hnub no kuv qhia rau nej hais tias txhob ua siab deb, kav tsij hu tuaj rau kuv sab xyoo tus xuv Zalo los yog hais tias kuv lub Facebook nyob rau saum no, kuv yuav los pab daws koj qhov teeb meem xws li hais tias tsev tub poob qes na. Nej yog ib tug niam tsev uas tsev tub poob qes lawm no ces nej yuav pom tau hais tias hmo ntuj nej dim dim zis tas zog li, hmo ntuj nej dim zis tshaj plaws thiab tsis tas li ntawd los nej tseem hnov tau hais tias nej lub tsev tub no poob qes lawm no ces nej coj khaub ncaws dawb khaub ncaws daj ntawm no nws ntau tshaj plaws thiab tsw tsw ntxhiab tsw phem tag zog li na yom. Nco qab ntsoov peb cov me niam tsev txhua leej txhua tus ces yeej yog ib tug hais tias tu tu me tub me nyuam los lawm ces hais tias tsev tub poob qes no nej yuav nkag siab thiab nej yuav paub. Tej tus hais tias tseem nug ib lo lus rau kuv hais tias niam laus tsev tub poob qes yog vim li cas no na yom. No ces nej nco qab ntsoov hais tias thaum hais tias hmo ntuj peb sawv li ob zaug peb zaug plaub tsib zaug li ntawd mus tso zis los peb yeej hnov tau tias peb dim dim zis, nws yog peb lub tsev tub poob qes thiab ua rau hais tias los tais tais rau peb qhov chaw los yog hais tias peb lub zais zis peb thiaj li tso zis them them li ntawd no ces nej nco qab ntsoov los ntsib rau kuv sab xyoo. Tam sim no kuv tab tom muaj ib co tshuaj uas pab tau zoo heev, nej siv tsoo voos li uas ob hnub mus txog peb hnub xwb, nws yuav muaj hiệu quả rau nej txhua leej txhua tus. Yog hais tias hnub no koj tab tom ntsib qhov teeb meem hais tias mob qab plab mog tshaj plaws, muaj qee lub sij hawm koj coj khaub ncaws ces nws thiaj mob, tej lub sij hawm no ces koj tsis tau coj khaub ncaws los koj yeej hnov tau tias mob qab plab mog tshaj plaws, koj ev tsis tau ib qho hnyav, yim ev hnyav yim mob tau tuaj ceev rau koj. Thaum twg yog hais tias koj so hauj lwm me ntsis los nws kuj hais tias mob ntxaum ntxog rau koj lub cev, koj yeej hnov tau tias koj nyiaj tsis tau uv tsis tau kiag li no ces kuv qhia rau koj hais tias los siv rau kuv cov tshuaj nyob rau ntawm kuv ib sab ntawm no, nws yuav pab tau rau koj zoo heev thiab yuav pab rau koj yog ib tug niam tsev hais tias tawm khaub ncaws daj khaub ncaws dawb ntws mus txog twm txob khaus mus txog ntawd, koj yuav tsum tau los siv rau cov tshuaj los pab tiv thaiv rau koj tus kheej. Yus yog ib tug niam tsev lawm yuav tsum tau tu koj tus kheej na. Yog hais tias tsis paub tu koj tus kheej, hu ncaj qha tuaj rau kuv sab xyoo, kuv yuav los qhia koj tu rau koj tus kheej kom koj tus txiv nyiam koj los yog hais tias kom koj tus txiv nws saib xyuas koj zoo zoo npaum nkaus li lub pov haum nyob rau ntawm nws sab tes na.